अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi asé, ítara Rohingya koumor gór ókkol furai de fúraidde íin ódda. Ziín niki Bangladecór mazé Rohingya sára loiyé, ítarare kidnapar ókkolor torfóttun zulum goríyore thiañ foicá usul gorédde íin ódda. Ziín niki Rohingya refugee asé, ítarar uore duk tokolif ókkol asé, ar Indiattún Rohingya ókkol bola zuri fargá didde ínot UN or juwabdari aró endilla oinno Rohingya ókkolor hóbor loiyóre onorar muúntu házir ói. Ziín Arkanor mazé Mog bagir torfóttun 2024ot operation cúru goijjé dé kobza gorár híbar mazé becá beci Rohingya ókkolor fara ókkol borbad diyé, héçe bútore sai sitiyóre Mog bagi edda militaryr zoriya 300or uore foijjonto ziín Mog bagi ókkol edda military ókkol asé, ítarar torfóttun Rohingyar gór ókkol furai diyé hoódde yíanore. Zibá niki Mongdo Daily News asé, ibá mazé lekí dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara town kobza gorá cúru gorónor baade lótiyóre Mog bagir zulumor zoriya Rohingya ókkol endilla 1,23,000or uore foijjonto Bangladecór mazé ehón toitta sára loiyé, ziínore onor dilla dabai cúto goijjé baade zaga diti muckilati hálot loiyóre samna gorá forer baade endilla ziín niki Rohingya ókkolor gór ókkol furai diyé dé híinore detailor sáte kessú Mongdo Daily News or mazé lekí dé. Ziyán niki Siddapara asé, yíanor mazé drone loiyóre endilla bom ókkol Mog bagir torfóttun maronor zoriya 10cán gór furai de félaiye, baade endilla military councilor torfóttun ottún hamla gorónor zoriya ziín endilla city lattún CSI yung ziyán niki asé, yíanor dháke 30cán foijjonto Rohingyar gór furaiyóre saf gorí bicái félaiye, baade BAG yung ziyán niki asé, yíanor dháke Rohingyar gór 50cán foijjonto furai diyóre endilla meçir mazé bicái félaiye. Ar ziín niki Mog bagi edda military council dinuwaiye endilla meri zuliyóre Rohingya koumore óiya no óiya bazai, ziín Rohingyar gór ókkol asé, iínore endilla military council loiyóre taalukat asé buli hoi Mog bagiye 25cán foijjonto Rohingya ókkolor gór ókkol saf gorí kobza gorí félaiye. Ar kessú mazé endilla signboard ókkol mari diyé, ar cisbir ze kessú asé Mongdor mazé endilla gór híinottú loi giyé, ar baki asé dé fara híinottú yó loi giyé hoóde yíanor yó lekíye. Ódode 2024 August macór 14 tarikká ziín niki Mongdor 2 lombor yekku asé, híanor mosjid ziyán niki bor mosjid asé dé yíanor dá, baade Ataka ziyán niki nai asé dé yíanor dormiyani mari 11wán foijjonto górore endilla furai de félaiye. Baade ziín niki Mog bagi asé, ítara military councilore saf gorór buli hoiyóre endilla Mog bagir torfóttun arekbar mosjid ziyán niki asé, yíanor endilla fuddágottún ziín Rohingyar gór 15wán foijjonto sai sitiyóre furai de félaiye dé. Íin baade Mongni farattún diyán gór Mog bagiye furai de félaiye, ar bar military councilor torfóttun air strike gorónor zoriya endilla 10-15wán foijjonto gór furi giyé goi. Baade endilla 2024 Jun macór mazé ziyán niki Cueza Uzur mazé Zedi Foran ziyán niki asé, yíanottún gór 30cán foijjonto furai de félaiye, ar endilla honókkata kessú no fafán. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Cuezar ziyán niki Keppa Gom buli hoiyóre fara asé, yíanottún Rohingyar áttán foijjonto gór ehón furai diyé. Foila military councile Zedi Forangottún Mogor gór de tommare furai diyé 30cán, endilla Mog bagi aiyóre Rohingyar gór furai de félaiye, zendilla óibo goi tara zita ziti Rohingyar gór, Rohingyar mal, Rohingya ókkol loiyóre gorédde yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki Cuezar ziyán niki uttor fara asé, yíanottún endilla sówan foijjonto gór furai de félaiye. Ar bar 2024 December 8 tarikká Mog bagiye military councilore saf goríyore, militaryttú saf gorónor baade ziyán niki endilla Gunafara asé, yiánottún 23án foijjonto Ruáingar góroré Mog bagiye sáf goríyoré furai de félaiye. Ar ódode 2024 8 taríkka ziyán niki Mondhúr Miyó óiye ekkúa asé, yiánot ziyán niki Zulafara asé, yiánottún Ruáingar gór 64gán foijjonto furai de félaiye. Ar Horitulla ziyán asé, yiánottún tinnán, baade Zintulla asé, yiánottún sairgán, baade Etilla Fara óde yiánor mari endilla ziyán niki mosjid asé, yiáno furai de félaiye, aró gór sairgán furai de félaiye, ziyán niki Mog bagi ókkol asé, ítara endilla Mondhú townor mari 300or uore Ruáingar gór ókkol sáf gorí borbad de félaiye, aró beca beci mosjid ókkol cóhid goijjé buli hoiyóre Mondhú Daily News zibá niki asé, ibá mari likí de yiánor yó zana giyé. Ar ziyán niki Bormar da military ar Mogor zulum ottasar óiyoré bordac gorí no fariyóre ziyán niki Ruáinga ókkol Bangladecor mari sára loiye, ítara yó endilla duniyar sára loiyóre fori táikke de yiánolla nizottú zururiyat ókkol asé de ínoré saiyóre endilla ikká uikká zaiyóre ham hozzo gorí hade hendilla Ruáinga ókkoloré arekbar ziyán niki Bangladeci dahait ókkol asé, ítarar torfóttun dóri lizaiyóre endilla baijja baijja tiañ foicá gunári lodde yiánor yó dahá zar. Endilla 2025 11 taríkka, Me macor 11 taríkka házinna Bangladecor ziyán niki Sitang asé, yiánottún endilla Kutub Alomor uzu ham goríyoré aiyédde héndilla Ruáinga duizonoré, ziín niki fulicor uniform findíyoré, ziín dahait ókkol asé, ítara dóri lizai 2 lak foijjonto thiañ gunári loiye hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar duizon refugee ínoré Sitangottún endilla wafes ham gorí aiyédde héçe endilla fulicor fucák finde, ar fulicor fucák findíyoré tuáñráre añáráttun sáik gorá forer, tuáñra honnúa, tuáñra WI tablet besa kina goró, yián héng hoiyóre endilla tuáñráre sáik gorá forer, tuáñráre eçé sáik goille noóibo, gáñthi mali zaiyóre sáik gorá foribó héng hoiyóre, tará dunúzonoré lizaiyóre arekbar bon gorí, baade video gorí, baijjai baijjaiyóre endilla family héçe arekbar foóñsaiye, foóñsonor baade familyttún thiañ magiyóre, tarattún endilla ekzonottún 1 lakor dóre thiañ loiyóre, 2 lak thiañ foijjonto loi wafes eri diye hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ódode endilla yiántu 2-3 din óiye de añár bái zibá niki cóñço asé, ibár yó kessú dahait ókkole endilla ziín niki Bangladecor Camp 1 asé de yiánottún dóriyóre loigiyói, endilla añár bái zibá niki asé, ibá bazaror mari giyé de héçe bazarottún ziín niki dahait ókkol asé, ítara DBI fulic buli hoiyóre toré sáik gorá forer héng hoi sáik goríbolla endilla ódode design pattern uggúa loiyóre tará endilla toré sáik gorí gáñthi mali za foribó buli hoi, gáñthi gol gáñthi gol gáñthi mari lizai, amotto suk bandiyóre endilla ligiyói, baade lizonor fúañti fúañti endilla góror mari audio record de beçáiye, baade thiañ ókkol demand goijjé, thiañ demand gorí endilla foila ek rait kessú diyé, baade íine no fulaiyóre aró ekbar thiañ loi, dui rait foijjonto thiañ loiyóre bái híbare beca beci mara dóra gorí, añár théng sák goríyoré lula gorí félaiye, héndilla gorí maronor baade añár bái híbare goto raitta ziín niki dahait ókkol asé ítarar torfóttun thiañ loiyóre wafes endilla rastar mari félai diyé, ziín niki garíola asé ítarare telifón goríyoré hoódde, ei manúic ibáre eçé lizogói buli hoi, hoó suoródde saf goríyoré, lenda goríyoré endilla añár báiyoré eri diyé. Ar ziín niki dahait ókkol asé ítara zedún niki Ruáinga ókkoloré kidnap goríyoré thiañ foicá ze kessú asé e kessú hári siriyóre lizar gorí yiánolla buliyóre Bangladecor kemor mari Ruáinga koumoré Bangladecor hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun safety security di no farer, naki no dedde, naki di no faredde, yiáno endilla Ruáinga ókkolore sual gorer, hás goríyoré inor babote hókumotor zimmadar ókkolore bisar dilé yó honó kata sóiyi action lodde dahá no zar. Ar endilla lor buli hoiyóre mura mura ikká uikká duilé yó kemor mari ziín niki endilla dahaiti ókkol gorer, beca diya endilla zulum háiyoré dahaiti ókkol basi zagói. Ar ítara ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarare endilla share der, ar ziín niki foriso asé, ítara loi, ítara ziín niki dahaiti ókkol gorer, ítarar uore dhoóñr gang, ibáre hámaká saf gora foittó. Kiyólla hoilé, yar age ARSA hás goríyoré power accíl de kemor mari híya, endilla dahaiti ókkole dahaiti goríyoré thiañ foicá loi no fare, ar endilla dahaiti ziín niki Bangladeci asé, ítara ódode furan Ruáinga ókkol loi miliyóre endilla dahaiti ókkol goré de híinoré endilla kemor mari foicá no de, ehón zettót mari tará nai, Ruáinga ókkoloré ziín niki endilla dahaiti gorá asé, iín beca beci bari giyé goi buli hoiyóre endilla Ruáinga ókkole hoór. Ar añárar bái ar zedún niki kidnapar ókkol asé, itarar hélaf Bangladecór hókumotor torfottún sóiyi torika loiyóre kanun mutabek action loibo buli acá gorí. Ar zentará niki mozlum ókkol boinné zulum háiye, itarare insáf diba buli acá gorí. Baade ze niki Indiyar hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar torfottún kessú Ruáingga ókkol endilla Bormar elakar ze niki doriya asé, inor hañsé endilla uggúa uggúa fodana diyóre, nebir torfottún zaiyóre endilla doriya mure Ruáingga ókkol félai diyé de, inor hálotore fúniyóre becá bicí dilor bútore dhor lage de, endilla ekkán malumat, endilla ekkán hotá buli hoiyóre, zibá niki Bormalla UN-or torfottún hás numainda Tom Andrews hoóde ibár torfottún hoiyé, ar híbar torfottún hoóde endilla din Indiyar hókumotor torfottún goijjé de inore honó tommare duniyaiye kobul nogoríbo ar kobul gorá noza. Yíanolla buliyóre insaniyotor hátire ze niki nainsafi ókkol Indiyar hókumotor torfottún goijjé, inor babote sóiyi action luwa foribó, ar inore kanuni torika loiyóre sáik gora foribó, ar Bormar doriya mari e manúic inore endilla bácai diyé, itarar janor ódda fikir nogoríyore doriya mure mela mari aiyón, yián ekkán zimmadar ola hókumotor ham no, yiánor hélaf sóiyi action loonnan zoruri. Ar inor babote añárar torfottún aró detail or sáte investigation gorír buli hoi Tom Andrews or torfottún endilla leikké de yiánor yó dahá giyé. Ar ze niki Ruáingga ókkol asé, ítara héndilla lagatar zulum háile yó to mili zuliyóre ham nogorér, ekzonore ekzone tuhumot lagai, din bodin héndilla zulumor tolar mare zargói. Kiyólla hoilé Indiyar mare ehón zeén Modir hókumot asé, itarar torfottún musolman hoiyóre hás gorí Ruáingga ókkolore becá bicí zulum ottasari ókkol goríyore endilla ziyolhánar mare bon gorí ze niki detention center hoó, inor mare bicí hódor bare zulum ottasari ókkol gorér. Becadiya Ruáingga ókkolore endilla guru mut ókkolor de hábar buli hoiyóre yó hoóde yiánore dahá zar. Ar endilla tuáñra zodi gurur mut háibar dóri gile tuáñra Indiyat tákibar laikká de, en hoiyóre yó hoór hoóde yiánore yó zana giyé. Ar ze niki endilla Indiyattún Monipur ziyán niki zaga asé, yiánor Chandel Crime ziyán niki asé, yiánor border ar Bormar borderor dormiyani mari ze niki Assam Rifle asé, itarar dormiyani todda ze niki átiyar dóijje de party ókkol dormiyani mare uggúa zoro suror sáte mukabela óiye de héçe 10 zon foijjonto átiyar dóijje de party ókkol moijje buli hoiyóre ze niki endilla military ókkol asé, itarar torfottún elan goijje de yiánor yó zana giyé. Ar endilla mukabela ónor zoriya zaga híyanor mare ze niki lorasora ókkol, endilla militias ókkolor lorasora asé de, inore faiyóre endilla military torfottún zaiyóre action lonor zoriya becá bicí endilla tarar camp ókkol furai de félaiye, ar átiyar ókkol, átiyaror gula ókkol, ar fura dhoilla bodhoilla cisbis ókkol sengora giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla militaryr elannama mutabek moijje de hín e zaga híyanor mari endilla ze niki alok Indiyattún óibolla buliyóre tará átiyar dóriyóre hókumot loiyóre mukabela gorér. Ar Monipuror mari endilla goto 2 bosóror bútore aste aste ze niki security system asé, in fori zargói. Ar 2023 mari yó Me macot Kuki edde Meitei ze niki duwa zati asé, inor dormiyani mare dhoóñr uggúa fozza tonor zoriya 260 zon foijjonto manúic mori giyé goi de yiánore dahá giyé. Yiánolla Indiya edde Bormar border mare ze niki loucagor de átiyar dóijje de party itarare endilla Bormar hókumot edde Indiya miliyóre sáf goríbolla buliyóre endilla razinama yó óiye, en hoiyóre yó endilla Bormar torfottún hoódde yiánore yó zana giyé. Ar ze niki héndilla ar Mog bagi asé, itara beca beci pablik ókkolore zulum ottasari ókkol gorér, fúañti fúañti military ttún azadi sár buli hoi nizor pablik zin asé itarare zulum gorér. Ar héndilla military hára félai de ze niki town ókkol asé, inor mari ottún aiyóre filin loi héndilla din bodin hámla ókkol gorér de éçe beca beci manúic ókkol morer, Mog bagi ókkol morer, inore nohór, kintu pablik morer de inore elan gorér de yiánore dahá zar. Héndilla goto 2 din ziyán niki Arkanor Chokto town asé de yiánore saiyóre 2 din foijjonto military council or torfóttun Endilla lagatar hámla ókkol gorónor zoriya ancto zon foijjonto moijjé ar 14 zon foijjonto pablik zohóm óiye buli hoiyóre Mog bagir torfóttun endilla elan goijjé. Ar ziín niki Mog bagir gáñthi ókkol, Mog bagir sakkén ziín niki foijjé, iínottún Mog bagi ókkol moijjé dé híinor babote tarár torfóttun elan nogoré, pablik ziín moijjé iínor babote elan goijjé dé yíanor yó daházar. Endilla 15 tarík Me 2025 din ziín Marathio Council asé, ítara Chokto townor ziín niki manúic táke dé zam zaga ókkolor mazé jet fighter ekkán loi aiyóre endilla tinbar foijjonto gúri gúriyóre bom ókkol maijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar 15 tarík Me 2025 din ziyán Chokto townor Yuamaiyó ekkuwa asé dé yíanor mazé dinor 1 bazi 58 minitor mazé ekbar maijjé, 2 bazi 5 minitor mazé ekbar maijjé, 2 bazi 14 minitor mazé ekbar maijjé, tinbar furafur goríyóre, sai saiyóre, bom ókkol ziín Mog bagi asé dé zaga híinor mazé maijjé hoódde yíanoré dahá giyé militarir torfóttun, kintu Mog bagi hoódde pablikor zagar mazé maijjé dé. Ar endilla hámlar zoriya pablik fañs zon moijjé, baade ar no zon zohóm óiye, goto haille yó endilla tin zon moijjé, aró endilla kessú zohóm óiye dé íin loi kula hale añárar torfóttun elan goijjé, ar pablikor torfóttun ziín niki reaction asé, iín beca beci hóraf. Yíanolla ziín Military Council asé, itarar torfóttun pablik asé dé zaga iínor mazé héndilla ziín niki hámla ókkol gorér, pablik ókkol moijjé dé yíanolla tarár femilir dóilla añára yó sinta gorír buli hoi Mog bagir torfóttun hoiyé. Ar ziín Military Councilor torfóttun hámla ókkol gorédde híin laráir crime boinné, yíanolla iínor sóbut fottororé añárar torfóttun duniyar hañsé foóñsai diyum, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorédde yíanor yó daházar. Ar héndilla ziín niki KIA asé, itará yó beca beci Military Councilor gáñthi ókkol kobza goijjé goto haille yó, héndilla ziín Thailandor dá Bormar border asé, héttun dhoóñr ekkán military tank ore 16 din foijjonto larái goríyóre endilla kobza gorí faijjé buli hoiyóre KIA r torfóttun hoódde yíanor yó daházar. Añárar Rohingyar hóbor gin saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar hóbororé lagatar muúntu saité mone hoódde dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde dekíle share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.